Калмыкин агӀор, Нохчийчуьра арадолчохь. Вайн Сибрехь дигли дӀабаьхкина нах бу оццехь, 43-й год. Вай шу 41-й дарий? 41-й дарий. 41-й. 1899-й год, да? 1899-й шо. Иштта ю хьуна. ХӀара кешнаш дуккха, иштта дукха долу шарчаш иштта хӀара санна латтахь ду. Кегийна, и герш дитина ду. Вай Теркъа тӀера мел хьадаьхкина хир ду? Цхьа эрна цхьа. ХӀара ду нохчий тӀехь и орнамент ерг. ХӀара кегийна охьадоьжна ду. Важа шорта догӀа. Вай Сибрехь дигчул тӀехь бен елла яц вайна, олу вайна, 1935, 943 год. Вай цӀера арадахийта тӀаьххьара дӀабаьлла бу хӀокху. Сорна Калмыкия, сорна Калмыкия. А, 41 год гайта? Хьажал, хьажал. Хьажал, хӀара ду, гонца тӀехь шен йозанаш ду. Нисса эца йозанаш. ХӀокху хьажал, нисса эца йозанаш ду, хӀул тӀе буццийла.